nakuza nuna kuti uchawe ndizanga iwe mwangona kumuyo wala muntu chanali ku Tanzania ndizanga ino zona kukachira kunkanga choichichi ine zimene ndi makana mwana wanga iweyo usazichepese ndiwe mu woti dziko mzuzu yese watekeseka ukaimirira MP si wapasi ayi mwinaso pa MP ukapitirira ukakhala mwina una ife tawina kale ife uzichepesa bwanji neno ulirimu zimene maenda ndi anthu aswahili anacho uko ku Tanzania kale angoti uza sema pano sema nicha abambo wao mai yao ndikwadziwa ndi anthu osapeza so bwino onso timakhalira limodzi kuchitezi ndikuwadziwa mai wake hule loyenda ndezi kundikuza bwanji bambo wake bavayeni yoti mukakhala chonchi sungadziwe kuti wapitisa kuna amaru zomwe mukamba papazi iwe ndikumudziwa uyu ndiponso ndafufuza kuti dzina lake ni Bonke uyu zina lindi chonchodi zina inu simukuzidziwa kale ine ndo mukokala nzanga inu simumango mteke ni nzanga koma sizimenezo ayi ndithu choserani ulemu sakulemekeza niso anthu olo amene amabwera pano azingoti abwana awa akaimiradi awa nzanga nali ku Tanzania angakanika kumwapo noko ukalabwe yanga yayi sangakuuzeni za nzeru Tanzania anthu sayankhula za nzeru ayi bwanji niwahunikaya inenso ziwa Chiswahili munachiziwira kudula mai munachiziwira kuti Kiswahili nali ndi chibwezi changatu cha ku Tanzania nimayankhula ndithu nisema kweli tu kweli kwambiri unanduzapo zoti munaenda ndizikuuza niso inuyo zinthu zoti zinathaso anali ujeni madriver amatraki omwewa chinatha ndiye nkuza kwatirana ndi bambo wako ndizikuuza nzazibwezi niso mwina vena vake ndidwano kale sinimamvesesa mangu chimozi lero mwemba kuulula pa Tanzania iya ndiye kuti munabikira bwino ngoma bwino mafuna kuti tikwatirane naye koma ine nthawi imene sinimadziwa so Chiswahili pili basi anangoti ndimangoganiza kuti abweranso wapita munthu mwaona nde ine basi nabwerera kubwera kuno nkuza kukwatirana ndi bambo wake sono vuto la chibwezi chanu chakale lipangina kuti ine ndisakale ndi nzanga wa Chiswahili chimene ndikunena vanthu ngati awa akuthandizeni pa ntchito imene muli nayo yoti mukayimire zinandikumbusa ndi bambo ake ndi nthawi imene ineyo nali oti ayayi naneso nali munthu woti maoneka mpaka kupeza chibwezi cha ku Tanzania zimene amalankhula zija Ziswahili zija ine ndimamva inu simukumva inu muzingosekerera pamene mwina afuna kayenderama akandikaweso afuna kudya mudzo akali mene mwanenera muja mjo Island City makona wose ndi mayo komano ine ndifuna ndimuyuze iye uja kuti ndi mashiri tomwabwera nato tichi ndithandizire pena ndi pena ndayamba kale tikuyenda makasasire mosemu kubereka thandizo mai ine ndicho mapana ngandakali simukudziwa chabe munabereka mwana yemwe ali chini kwambiri the man who land this city musamaganize kuti basi ndimangoyang'ana pafupi ndiya walendo anu ndiya ine lero sinafune kulankhula ndi munthu chifukwa ine mukudziwa kale Cynthia ndikhoza kupwetera muthanale pamene popo ndapita muzithana bwino akufuna chabe ndrama pastor zanuji chakuda chichi choko cha yes Uncle Joe yes mas ine bwino tukaya feso tili bwino sure ndithu ndithu
Anzano aja. Of God. Yeah, Mr. Chiputu. Yes, prophet Chiputu. Yeah, prophet. Yes. The anointed one. But ego janchani ga. Ego one. Yeah. Mkuziwa se. Nayo wewe kasoga ni gage. Alindike na gage yo. Yeah, indeed true. Umene kuchatukako. Kujamadika mugwira yenchani. Muntu joipa kwambiri. Nzanu ujama pinayo za ujenza wempi ngumai. Kodi analidi nyuma. Sana amene uja. Kodi ndamana mugwirade? Yaka. Ine muna ngati anthu mmongo panga basi oganizira bwo. Hayi ndithu munthu oyipa kwambiri amene. Munthu ujoyipa ndipo naisa kumuziratu. Kuti zomwe upanga pasi ukulimbana ndi man of God. Mulungu akakukana. Ukulimba naso ndi upanga so za gawenga izi. Satana so naso akakukana. Chifukwa nthawi zina ukapanga kwambiri zinthu amakaso ukasowa kulowa. Satana so amakana ake. Yaka. Mulungu akakane Satana so ankane. Ndi nyuma yo. Ndi akantengeni. Munthu oyipa amene uja. Moti amwene wagawa ndrama zose za kuchalichi basi amafuna kuti ransom kuti feti nteja tilipire kaye kena kwa mpange release anavuta zikwanje tu sikunali bwino tu kumene ndipo man of God koma kuzionera kwambiri maesero Okay. zosakhala bwino nde moti apapa anandituma. Yes. Okay. Mukuziwa kuti munthu ujali ndi azizi zake ambirimbiri. Yeah. Down you say. Yeah. Ndochuka nangayo. Makamaka. Komano ananduza kuti pazinzake onse aja. I think Mulungu musonyeza kwa inu. Akuti upite kwanko Jo ukadandaulire. Kuti janiso. Ndolo di janiso. Mesa tukuka kodi. Inde komano munthu ujana ngasi mene ndanenera muchete. Ndrama zose ziche Chiputu amawa nomayo nde wanduza kuti ayi ndibwere kota kusowa ndi abonya yomwe munthu wa Mulungu man of God yaso ya pieces yena libiletu kena kalikosa ndi akuti ndrama za mwene nezo minagalo disamani kuzebo Uncle Joe anda yabona ile Uncle Joe ndrama so bano Uncle Joe kujinzana lende nkukanka munthu ujatu wachoka mavuto inali mfatu imeneji ndeni yomenekea kumasangalala kuti nzanga watuluka ali moyo chonde chitanipo nikanthu ndikupemphani moti naise saso kuti yese azinzawo ena ndiye nawo koma ena oti ayabwereka kuno nde mukuziwa kuti nkhani ikhangati yafika pena paliponse nde akupanga manyazi kuti khangati atani yazizirako pang'ono kena kono man of God atuluke ndithu nde kubwera kuseku kwa inu Uncle Joe. Please. Okay, funny again my sometimes I get a swear. I think the better way, city mind and in run on. Okay. Yeah. I asked the phone. Ndia ponya yomwe papa mulibe kuti ngo papa ndichita kupereka uja transaction I think because I think seamless tachoka ntikambeko za chuma ife pana iya anthu achuma zomwe tukamba papa chonde ayi Uncle Joe mayanuwa lero ndakana zoyankhula te basa baba akayankhula yangu okay inuyo mukango wauza unena kudaya sejani za fundo okay yeah I'll do that ufuna kukala nzawa tati ayi ziko mukwambiri kani tikambeko muli ndichani mungakambe nkhani japa fe anthu amdrama kai dama vile bago mukumaza kanga ndi mwayamba upoti namva mawena iko mwamuno yangu kanga kanga kuza mwina mukuzuwa hapo todo ba exactly zo mukupita muja mayanga ndaina kini mangwanena koma zo mapanga baba leloli zanda kwisa kwambiri mwembo prophetesi yani mwaona tu mwana that's why I like you yes ma inu kana bage inu ndikukula mmango zonse inu I think so zawakawa zonse zaini inu kana bage inu amapempha amai wafutika mino
Zakuchipatala ndinamva kuti simuli bwino. Zona nakutikirako. Ya koma tilo kumwamba ndithu. Hayi Mulungu ali. Kuti mwapeza bwino. Hayi pano ndili bwino ndithu. Sigana Yesu ababani. Maria. Maria. Zingiyo chapa. Nalemba nsigana wayo. Mmene ni madwala munalemba sowina. Sinanga naona nena kuti leo sisi nonano. Munapanga bwino nanga kilabu ikhaleso yokuda. Ndifake ni makugonda nifa tona nizomweza chitika. Asiyaso zingala. Ngomba tiamike kumwamba kunena kuti pano umoyo mulinawo wabwino. Mchipatala simokhala ya. Hayi zona. Ndipo timayamika ngamatuluka mwali mowa. Zona. Kwambiri kwa. Hayi ndipitiriza ntchito. Na tuma kandalama kina kake kana kufika pata. Munatumiza ndalama? Naunza amwe kuti akutumizireni ka 50,000. Sina landire ndalama ina iliyonse. Like serious? Nditudi. Zoti munatumiza ndalama ndiye ni madabu atini. Onsa nditumizira kuchithandizo. Koma zoti ndili mchipata. Hayi mwina khala busy ndi zina zake. Ndiye zoti munatumiza ndalama ayi ndalama sinafike. Bwezi pano nditakuimbirani phone kuzani kuti ndalama tu yafika koza. Tu. Tiamike kuti umoyo ndo wabwino. Zinazona kuti tichite bwanji. Chabwino. Ndesi ndikudziwa kunena kuti kubwerako pano pande kuti basi ni bwino you are reporting for the duty. Apa pandili bwino ntchito ndigwiraso bwino. Muma kapanga mafizo sinanga ndi ndomaenderaso kusendo kapanga fizo. Mumapita siku liti kuti kuna kuti mwina make wa ganyo ndiziziwa kunena kuti niyo muzikhala mwina mukupita. Chifukwa kujako asatsiku date kuti mbwere siku lakuti. Ndoti siku limene anduzalo ndizikuna bwana. Kunena kuti siku lakuti ndikuwena ndipite kuti kumafizo. Ndithu. Ndeti zona kuti tizikhala tiziti bwanji. Ndithu. Koma zili bwino. Mutula. Zofunika. Hayi bwana. Mayi wanga. Ndinali ndidandaulo. Are you afraid to do that? Lokudzana ndi salary. Mapempho kuti mungandionjezereko ndi mmene pa ground palili. Mayi wanga. Ground ilundi atose. Ground isiyanoka. Koma ndi mapempha. Zomavuta atose. Mapempha kuti hayi mutandionjezerako. Ndithu. Komano inu mmene munali musakudwala muja. Nthawi zinozi yiga ndikuteni. Munkaona anthu mumaona mwantu. Hayi anthu mulibe. Munkalo watu zima D7 zina zake munomu madzaza munomu. Koma panopa. Koma ndikupempha chabe. Yapempha imveka komano sinanga zimatengera kunena kuti inuyo tikupasala ndikuti mafeso talandira uyowa kwa makastoma athu. Nengati makastoma akuvuta ife nda matitenga kuti. Koma amene azibwerawo nesaziperawa ndi pang'ono mundiganizireko. Tiona. Tiona muna ka 5,000 titakuwikirapo nangatitani. Mwana wanga mpongozi wanga mpaka 5,000. Akavuta mose mabongo kodi ngati kuti basi ndinoka ngati ground kutelera. Basi. Tiona ka 5 kama katugeraso kuti. Kambala mikoja. Mulipo. Amani. Basi ndipite kuja. Kambalame. Ndipite kuja ndikalola nchi. Mayo ntchito. Osakafuna kwina kwa. Tina Maria tu. Amene akusiya zinyalala. Zinyalala zani. Iweyo ndiwe inspector. Umayang'anira muno. Ziona bwana. Ndinona bwana kudanda. Ndipo chokanipo zoti muzikhala pafupi ndi mwana wanga. Chokani.
chokanipo chakakhalani kutali tachokani amayi mesa kudwala wawa tasiyeni ayi sakudwala ayi musamapange mtu amayi zimbuza chati chizikhala chonchi osati ngati kuti mwana wanu mwana wanga asoti amayi usamatero mwana waine uzichita manyazi ndiponso ni bwana wangu nabereka ndekha mwamva msamakhale pafupi kumene mavutika naye kunalibe mwamva kunalibe thera kunalibe mpa timachita kuyuza masamba amulama manyazi ngati zizi kodino uyu alibe manyazi azikhala pa bwana amayi mundonjeza adokoma eno amatero samakhale pafupi ndi abwana ake si ulemu yapongo zanga atwa si ulemu umenewo amatero inunso mumayikiraso kumbuyo ngati kwayikira kumbuyo ngati ino mukonjeza pena pake musikhalako ndilini awanda akulanzanu musamapange chona akulanzanu ine ndakula cha iweyo wabereka ngati ndikakule iye ndiye wamkulu muzimuuza uyo kudamazikabe pachisikana mpaka liti ineyo musakula liti ndinokulu kale nani kuti silingafanane ndi uyo ndi gogo ndeno ineyo msikana ine ndi kuzimba usikana kwa mtundu wanji mwakula basi vomerani chabwino mukondwe ndinuyo ere mguti bwa uyu basi mumulembaso uyutu amabwera zakuti panopa kunena kuti health wise ali bwino nde ali bwino bwino mpongozi wangayi endi azandiuza unena kuti basi tunchito cha uzayambiraso mwavomereza nanga mesa Maria tinantenga kunena kuti party time yake katina batunga koma ukamayika paskero Maria ndi Naphiri bwa Naphiri ndiwani taona nizomwabanga Maria taona nizomwabanga Maria wasiya zindo hapo ni mistake chat ukangomuza athamanga panali basi rubuno bwino ra mukuona zomwe zinachitika apa ngozi ukolopa mwaona ngozi ndipansewa baba ndipansewa kuti kali moto banojeni makula kali moto yapanga waononga zingati mnyumba muno iweyo mmene ngozi ka mutengera life ya mwana nayenso ni mwana ni wankulu ngali Maria nsika no nkulu ngali meme mesa alibana atatu wina bambo wake wina bambo wake abambo atatu unazira mesa nthawi mwene mamulemba kodi tunapanga kuti ma interview dinatake tutapadera muzwaso mwanangu napanga ti ma interview ta special dinatake kumene mayendako kukaseko mwaliziwa muziko chita kampeni mafufuza zambiri kodi tu ukapita ukanyanja umakaona sonde mvula ndikokuti nakaonera kwa china kuzalemba mu ndetu kwazo akali khalidwe la abwana ndinu muona chimenga chite kaya mumulemba kazigwira ntchito ndi kudwala kumene alako uyu ayinumudziwa kacha mudziwa panopa ni nthawi nene kuti kami atsekula ndizikhala kutamanga mapizi ndeunena kuti ndisiyepo Maria usakhwima munzeruja ndikuti sizimayenda bwino ndiyako sawiri uchaza ngobwera pa nthawi yomwe awawa apita kucheka apo chancha azathandizira ya ndanabwera kuti andaonjezere kasala amali nditsazira tikumana mawa fayo sinabwere mu ntchito ya timawa ndibwera nditakozeka kuti nzambe ntchito alright koma ndakunyadirani kuti mwandiraso ndithu ziko kumapongo abani ngaiba ngono naye walale ntuzuri stado Previously, there are times when all the mind wants is entertainment.
ni wararuwe barabara. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice. Harry Kane! A bouquet with never-ending movies, TV series, game shows, sports, news, and everything for the kids. This is Azam TV, entertainment for everybody. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining, and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward.